Solicitamos a toda la concurrencia. ¿A quién querían quemar? ¿A quién querían quemar? ¡Vamos, ilusos! ¡Vamos! ¿A quién iban a quemar? ¡A ver, muchachos! ¡A ver! ¡Voy! ¿A quién quería quemar? ¿A quién quería quemar? ¡Clarisa Redín! ¡Búsquenla! ¡Qué miedo, ¿A quién quería quemar? ¿A quién quería quemar Jorge Costa? ¿Dónde está Jorge? Vamos a quemar a Jorge. ¿Dónde está? ¿A quién quería quemar? ¡Juan de Biasi! ¡Hola, muchachos! ¿Qué andan haciendo arriba del escenario? ¡Hey! Una vez más, hemos vencido. Así es, mi querido comisario. Era hora que empiece a restablecerse el orden. Finalmente, hemos recuperado la libertad, mi coronel. Me habían dado 12 años, che. 12 años. Me comí 6 y... aquí me ve. ¿Y a usted, comisario? Me enchufaron 8. Me faltaban 4, así que aquí estamos, juntitos. Y el libertad. 2 por 1, adentro de la cárcel no va a quedar ninguno. 2 por 1, adentro de la cárcel no va a quedar ninguno. ¡Bien, muchachos! ¡Bien! ¡Sigan buscando! ¡Busquen a Gabriel Alonso! ¡Búsquenla! ¡Aliana que quiere quemar la mezquindad! ¡Busquen! ¡A Silvia Rosario!
¿Quiénes son esas? ¿Pero quiénes son esas? ¡Ay, no! ¿Qué me hace, muchacho? No, muchacho, por favor! No, muchacho, no! ¿Qué es esa bandera? ¡Carajo! ¡No, muchacho! ¡No! ¡José Luis! ¡Dale! ¡Aflojen un poquito, che! ¡No! ¡Aflojen un poquito, por favor! ¿Qué es esa bandera? ¡Aflojen un poquito! Ay, despacito. Ay. ¡Que se nos lleven a los muchachos, no! Pero, ¡Ay, Dios mío! amigo Fantoche, haga algo usted por nosotros. ¡Ay! ¡Los muchachos, esta bruja! ¡Ay! ¿Qué pasó?
muchachos. Uy, qué susto. Cuidado el cable, chicos. Cuidado el cable. Cuidado el cable. Cuidado el cable.
Se hizo con el amor de la gente que vino el año pasado. Con el amor de la gente que vino el año pasado. Y el amor de todos los que estamos organizando. Bueno, ahora viene de quién es este. ¡Ah! ¡Fuerte el aplauso! Señoras y señores, ¿quién es ese pantachito que está ahí arriba? La escuela 16, aplauso. Fantochito de la 16, Fantochito de la Che Guevara, adelante acá. Sí, para ir subiendo. A ver los del IVA, Instituto Vocacional Artístico. ¡Vamos! Con su fantocho del IVA, ahí va. ¡IVA! Salen por la otra escalera, por favor. Bien, descienden. Bueno, atención, silencio. ¡Ah! Vamos a la fragata, dejen pasar la fragata. Todo el mundo tiene algo. Por favor, la gente... ¿Quién va ahí? ¿Quién va ahora? Escuela 14. ¿Quién es esa que está ahí? Momento. Fuerte la fragata. Todos no pueden subir al escenario. Vamos a ir de a... Para la escuela 14. ¿Cómo se llama la escuela 14? Joaquín B. González. Muy bien. Bien. Es lo que hacen los chicos a los talleres. Aplauso para la jugoteca de Liniers que nos acompañó todo el viaje. Vino desde el Olimpo. Con esas patas que tiene, ¿cómo no iba a acompañar? Miren. Ahí está, miren. Ahí está, vinieron con el percherito y se caminaron todos. Por favor, la gente de acá adelante, siéntese para... 16, primero C. Se vinieron de un grado y se hicieron su fantochito. ¡Fuerte la aplauso! ¡Viva! ¡IVA del Parque Chacabuco! El IVA, se vino uno de allá. Se vino uno de allá, fuerte el aplauso. Y ahí entra otro. Bueno, un pío colibadino, el IVA, que se había quedado atrás, se presenta ahora con las manitas. Fuerte el aplauso ahí, vamos. Bueno, vayan pasando, cuando suben me dicen. Vayan subiendo. Vayan haciendo la... ¡Calla! ¡Ahí va, aplauso! Otro más, vamos que uno. Aplauso para 21 que está subiendo al escenario. ¡Bravo! Vamos con la 21. Todo el mundo trajo su fantoche. Todo el mundo quiere comer cosas indeseadas. Ahí está, casa de Coca de Boedo. Muy bien, ahí adelante. La casa de Coca de Boedo. ¡Aplauso! Mira,
y Villa Devoto. Se ganó un poroto. Muy bien, vamos. Qué de fantochito que tenemos, es increíble. Pío Libarino que estaba atrasado, aparece ahí con otro más. Fuerte el aplauso ahí a Pío, listo. Vos suban primero el fantoche, porque si van a subir ustedes nos confundimos. A ver si quemamos un maestro en vez del fantoche. Vamos, vamos, suban primero el fantoche. A ver, ¿de quién es ese? ¿La jugoteca de la Boca? Fuerte el aplauso a la jugoteca. 5. Ahí va la escuela 5 ahora. Escuela 5. Segundo año se prepara. Ahí va, esa es de las 5 también. Muy bien, la escuela 5, mire todo lo que hicieron. Y ese qué loco que está. Fuerte el aplauso a las 5. Punto, no vayan todavía, que hay un recorrido a hacer. Escuela 16, ahí arriba. Saludos. Fuerte. A ver, el segundo año para la canción se prepara. Vecinos de la calle Fernández preparan su fantoche. Lo muestran. Ahí está. Taller Abramundo. También hizo su fantoche. ¿Quién queda? Una nenita. Muy bien. Bueno, acá vino Sebastián que también presentó el suyo. Muy bien. Julián. A ver, está vivo. Súbalo. Mírenlo, a ese lo vamos a quemar. Páez. Pablito Narváez iba a venir a mostrar el fantoche y se perdió. A ver si lo encuentran por... Vamos todos a quemar el fantoche. Naira la busca la mamá acá al lado del escenario. Vamos a quemar el fantoche todos con la canción. ¡Ya! ¡Vamos ahora!
hacemos burra y después platito. Yami, ahí, no avancen más. Esto se va a prender de nuevo. Ay, qué bueno. Por favor, atrás. ¿Quién más acá? Cuando se abre, hay gente más que entra. Cada actor ya tiene su jueguito.
nos detenemos, miramos el fuego, y pensamos por una patria mejor, carajo. Acá tenemos a Patricia, papá Leo, lo tenemos acá, no papá Leo, la chica. Papá Leo, que está acá Patricia con nosotros. Ahí están los Guaynamarca, nuestros originarios tocando. Tienen que llegar los conquistadores. Antes de que llegaran los conquistadores se escuchaba esta música en esta tierra. Hoy algunos son discriminados, seguramente. Acá nos igualamos. Muchas gracias. Muchas gracias a todos por estar aquí. Muchas gracias. Por los 20 años de trabajo de los vecinos. ¡Viva la patria! Osvaldo, tu hijo Oscar está acá. Osvaldo, tu hijo Oscar está acá, al lado del sonido. Ángel se llama el niño. Osvaldo, Angelito está acá en el camión, acercate. Papá Osvaldo, acercate al camión. Ángel te está esperando. Acá en la cabina del camión. El grupo Viso de música rap y demás. Hoy se va a ver el grupo solidario. Aquellos que han aportado pueden